Dünyada taş katı, taşını eritken aş katı deyip tutar halk мәкале. Dostlar, taşını eritirlik aşını başta pişirirge gerek. Hem mene şul aşını pişirirge әзір qonağımızı başta aş bölmesine şakırırga gerek. Qarşılığınız Tatar Radiosu'nda programmalar prodüseri şulayıq her irte Tatar Radiosu'na çıkışı Uyan Tatar tapşırığının alıp barışısı Ramil Şarafiyev. Ramil, rahmet, selam. Selamlar. Ayyalı sportsmen jigit, futbolchi jigit. Ramil Şarafiyev, Ramil, zo'r ko'chdan aşağı kelgansan. Bek zo'r. Razmerlari şaqbatırlıq boyda Tatar xalqının yaratıb aşağan rizqi qazılıq. Ne için yaratqan? Çünki bu uzaq saqlana, bu şulayıq artıq tazatmay, ham tamaqında tez toydura. Hem üçüncü faktoru mana men bek yaratamın dedim. Qo'yam bilib boshama keldi bunday işteneş. Bu benim birga qaytib ketacak. Bek zo'r rahmat, mana үшін rahmat. Ramil, eng birinchi men senga topshiruvning shortini anlatırga tiyish. Hozir men senga ko'rsataman bir retsept. Sen shul retseptni әзерләргә тиеш булачаксың. Kirәшәсең син бүген Mili компаниясының шеф-поварына каршы. Син әзерме? Тапшыру ахырында синең менә әзерләгән ризыгың нәкъ менә фотода кебек килеп чыгарга тиеш. Әгәр дә бу шулай була икән, сине безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл заводыннан менә бу Кукмара табасы көтә. Я үзеңә, я әниеңә кайтып тапшырасың. Тапшырайны кенәр алына кала безгә. Көтәчәк үзенең атучысы. Атучысын көтәчәк. Anlaşıldımı? Yara tırışıp barıq. Әйдә, син әзер булсаң, мен сиңа күрсәтәм бүгенге синең әзерләргә тиешле ризыгыңны. Бу бик җиңел юга ди. Bu avokado, bu балык һәм йомырка. Монда бит эше дә юк. Эше дә юк диярлек. Монда бу бердән бер эш, беләсеңме? Бу беләсеңме кемнең ризыгын ашаган? Үзе генә яшәгән, иртәләрен никтер кайгы белән башлап, душтан тешләрен артка тарап чыккан иратлар шулай. Художник рәссамнар ризыгы бу. Аларның иртәнге йокысы да кайдыр 10-да 11-дә генә. Кояш уята торган кешеләр. Без бит кояш белән уянмыйбыз. Сәгать 5-тә. Безгә дигән менә бу ортадагы йомыркасына кагылырга мөмкин диген. Булырга да мөмкин. Без нәрсә? Шал тизгән бетте китәсәләр. Бу чынлап та духовкада әзерләнгән запеченный авокадо. Пешкән авокадо дип әйтәбез. Бездә пешкән дип әйтәбез. Запеченный димәләр. Пешкән авокадо. Пешкән авокадо. Татар авылларында әле каятыгы газ кирмәгән, анда мичтә пешкән авокадо. Күзәңә керәсезме? Татар авылында мичтә пешкән авокадо. Син татар авылында авокадо дигән әйбер белән хакшын шаккаттың. Менә шундый ризык сиңа әзерләргә кирәк. Миңа калса бер никат олы нәрсәсе дә юк монда. Бердән бер ортадагы төшен генә алырга кирәк. Шул. Уңышлар телибез. Тапшырыгыбызны башлыйбыз. Киттек. Шайтыр Брамил, монда ингредиентлар бүген бик күп түгел. Үзең аңлыйсың, чөнки ул әлбәттә аның нигезе дип әйтәбез авокадо. Аны инде күрдең 2-гә ярыга кирәк, төшен алырга кирәк. Ягъни безнең 4 ризык килеп чыгачак, 4 ярты кисәк була инде ул, Монсы аңлашылып. 4 менә сүзен таптым. 4 порция, анда балык саласында, күкәй сытасында бетте китте бу сырым кебегендә эше әллә нәрсә түгел. Шуңа син бисмилла әйтеп әйдә башла эшеңне. Яратыр әкренләп тешен чыгаратыр. Әмин бу вакытта шулай үз эшем белән мәшгуль булырмын. Достлар, безнең тапшырыбызның генераль спонсоры Кукмара металл заводы акционерлык җәмгыяте. Кукмара Сәүдә маркасы ул вакыт белән сыналган завод-саба Германия технологиясе буенча үзебездә Рәсәйдә Кукмарада җитештерелә. Һәм әлбәттә инде бу уңайлы, шәп, сыйфатлы, затлы сәгылды? Рекламадагы кебек кистем хана. Тигез итеп. Фантастика. Менә бу савыт-сабаны сез дуслар интернет кибет аша алырга мөмкинсез. Ул бик җайлы, бик уңайлы. Хәзерге заманда бигрәк тә һәм үзләренең фирменный кибетләрендә. Кукмара фирменный кибетләре бар әлбәттә. Кукмарада үзләрендә һәм Казанда 4 кибет. Яни бер генә кибеттән башлаганнар, хәзер инде 4 кибет. Аның беренчесе Павлюхина урамы 114 адресы буенча урнашкан, икенчесе Рихард Зорга 11Б адресы буенча урнашкан Горки парк Сәүдә үзәгенең беренче катында, өченче кибетләре Мусина урамы 23Б һәм күптән түгел генә ачылды авиатөзелеш районында, Казанның авиатөзелеш районында. Ул да булса Ленинградская урамы 27-нче йорт адресы буенча урнашкан бәхетле Сәүдә үзәгенең беренче катында керәсең дә уңга борыласың һәм шул кибет. Менә анда күп төрле савыт-сабалар, кастрюльләр, табалар,
анда актив ял ішінде шампурлар, мангаллар, міне сен яратасың ба? Исланған балық деп айтамыз енді біз. Копченый. Міне вик яратам. Міне андай бірлерді, бүтін нәрсе бар. Интернет аша заказ берсең, кетіріп берер ме? Ең яқшысы міне барасың машинаң білен, машинаңда багажнигіңді бошатып, багажник әзірленіп барасың. Тиеп қойтасың міне қазандар енді, қазандар, учаклар, бітін істер шында. Мен ұзған жайыны алдым, қазан, көкмара, ебітінен. Мен енді көп міне алып, кстати, бірсін әлі бөлек те айттым. Бірден әтуге бірінші әмір бөлек ішін бек яқшы бір ол. Міне кімге бөлек етесің, көкмара табасың, посудысыны бетеміз міне, табаларын, кәстүрлерін. Бітін кішіде оңай эмоцияған ауяты. Ярар, біздің әліге спонсорлар турында сөздеріміз әліге тамам. Һәм шуның белән авокадоның ішін алуда тәмам. Әлеге ұрлықларды мен енді алып қайтып, өзіміздің алып төбіне отыртып қара. Жоқ, мен көргенім, мен білесің көргенім біреуінің инстаграмында стаканға отыртып анда тамырлар жіберткен. Шынтығы сен, бұл менің авокадо түшлері, һәм мен аны өстерем деп шынды қазіртігі. Хайт бабай бір видео бар ғафу итігі сайып. Бірсен отыртты. Ярар, инстаграм, интернет дегеннен әде Татар радиосы сөйлешіп алды әлі бір азғына. Мұндай сен үшін қолмады, сен мұндай нәрсе балық қоясың да? Мен мұның башларын кесіп аталам, әзірек бүгерленіп кеткен жерлерін. Әзгіне алсаң бұла, әзгіне. Бірақ қалсы да яры деп әйтің енді. Қалдырып тұрық әлі. Сенің тұрмышыңда ненде өзгерішлер, омен Татар радиосы сенің тұрмышыңда сценарийлар, концертлар, қазір тағын ненде іштер білен мәшғул сен. Спорт, футбол білен шөғленесің еді білен, турнирда қатнашқан едігіз, екінші орын алдығыз Татар радиосы, командасы. Омен барсы тұрғанда. Сен бүтін сөйлеп бітірдің бұған? Сөйлеп білен, Татар радиосында ненде яғанлықлар ненде өзгерішлер. Бірінші бұл енді радио шәнлігін алсақ, барда әлік кіші, ләкин біздің енді состав әзірек яңарып кетті, бірнеше яңа диджей істелді. Міне шынысы бар. Тігі ұрташа ешіні қарасаң, біздің радиода бүтінісі тулайым ешлер деп алсаң да... Зүлфәткен статистиканы біраз бұза? Зүлфәт ол бізге тәжірибе істеп тұрушы боларақ бір оқсақал керек бетінде бәрі бір. Шындай рөліні өтей. Дейт мәсәлі біз аның білән ертеден бірге, бұл ұян татар тапшыру ұқсасында. Жақсы тұрмышта әліге өзгеріштер жоқ. Үйленмәдің? Әліге жоқ. Әлі ерген қызда жоқ? Бар ерген қыз, ләкин әлі үйленмәген. Бар міне, алайса бұйылны бетінде біз енді бұйдақлардан құлаққаға башладық. Элвин Грейді үйленді. Енді қазір. Бұлда шылғана? Әліге шылғана? Шол, спортқа келгенде футбол білен мен бұлайда шығыланайым. Һәм бұйыл, бұл яңалық менің ішінде. Мен бір шеттен ғына көріп алып интернетта хоккей формасына көз түсті. Мен хоккей формасы алдым, тулайым, мен алдым темір аяқ, мен алдым кәшәкә, мен тулайым спорт киімі алдым, һәм әкірініп енді хоккей білен шығырлана башладым. Мен мектепте оқығанда... Дәрістер аласың ма, үйренесің ма, әлі енді сразу ойыңда? Мен 10-шы сыныпқа қадар ауылда хоккей білен шығырланған едім. Һәм бірне қадар ойнағаннан соң ауылда нешіктір ол спорт түрі меңа қызық болмай башлады. Мен менен ташлап, бүтінләй все, бүтін басмайым темір аяққа деп ант бергеннен, ләкин жоқ. Өзінекен ішлей, міне шылай башта шылт бір қабынып алды да, мәйтім тұқталі. Барып алайым әлі деп тулайым, форма алып. Қибат бет олапайым. Бәйесін айтмегеніміз әні. Қайранға шығайқан. Темір аяғы ғана, профессиональный. Шыны алып, міне достар бәнді көрішіп әкірінеп күні матчылар шуалаған бар. Алайса бір сұрау, бұл сақал үстірді шының білен бәйлемеді? Йо, сақал үстірі онан бәйлемеді. Солидный хоккейіз болып цейлар үшін. Мен өзімді солидный хоккей шыға санамын. Сақалдан башладым. Мен дәсім нәрсе айтасым келе, әгерде сіздің нендедір қиял бар екен, нәрседір ішлеп қараға, нәрседір татып қараға, оны қалдырға айрам екен. Міне тілек болды, шұндық ішлеп қараға керек. Бұл мекен, ол достым айтмышлей, Шамы екен, сенің хоккей формасын ертегі сатып жібер аласың. Қарайлы, менің саксофонда ойнарға үйренерге зор тілегім бар. Міне бірненде орнықты... Мен қаман кері ойлап жүрем, енді білмеймін. Әліге оның үшін, аны біте инструментін сатып алыр енді, өзің айтмышы, бәйесі бар дейді. Бәйесі, саксофондыққа аны біле шағыстыратырын түгілдір. Ұшамаса. Сатып жібересің. Аны бәйесі сүйді. Сен алғансың екен, демек сеннен де алушы табала. Шындай девиз сізге. Ярар, биттетігі вертолетта, ерге еленесі келе. Бәлкім вертолет арығадыр башта. Ярар. Айтмеймін де башта қияларымды.
Ярар, футболист, хоккейчі, Татар радиосы, ертеңгі тапшырулар, ең ауыры нәрсе, ұйқыдан тұру? Қазір еленіп біттім. 5 толып 30 минутларда мен айтады биологик сағатлар бар деп. Менің қазір будильник ол ең ақырғы шекте андай-мындай ұйықтан тұра алмасам ғана деп қабынып кетешек енді. Сен ғадетте будильник шалтырғанша уянасың алайсың? Мен 5 толып 30 минутларда бір көзін ашам, һәм іштен генә өметләнеп ятам. Түнгі сағат 2-лер генә булса ярар иде деп сағатқа қарайсың, анда 5:30. Язылған, тұр Рамил. Қызғаныш Рамил тұрып күнді башларға керек деп. Күн менің элекше кебек башлана, мен сиңа сөйләгән бар, ләкин искә төшереп китә алам. Бу инде иртән тордың, йомырка кыздырып аласың. 4 Тәртип булса һәм теләк булса иң мөһиме. Кайбер вакытта шуның кадәр ирендерә. Үгәй кыздыра кадамы? Сугына эчәсең дә һәм эшкә чабасың. Андый вакытта инде синең һәм юлда барганда берәр инде фаст-фуд киреп аласың. Юк, шул юлга белән безнең кызганычка каршы микән, бәхеткә каршы микән? Андый иртә ачыла торган кибетләрдә юк беренчедән, һәм фаст-фуд та юк. Кара, без менә иртән эшләгәндәйме уян Татар тапшыруында әле Айрат Ильясов, мин, Лейсен Таишев, дәсме дишидирек. Әйтәм инде хәзер, бәлкем хатынга да яңалык булар ул. Без шалтыратадык. Доставка пицца дигән җиргә. Нәкъ менә пицца. Һәм безгә 40 минутта, 30 минутта пицца китереп бирәләр. Без иртәнгә шәйне дигә пиццалар белән, әлбәттә инде дигә складчыны дип әйтәбез инде. Чалт. Дигә гына хәтләр шуның хәтләр йөрдә. Намыды тәмле пиццалар белән иртәне башлыйдыр як. Андый бер дә булган инде. Көн сайын түгел, ләкин әлбәттә инде көн сайын бер вакытта әзрәк кайф килгәндә инде без кылангалыйсызмы? Ярар. Традициялар димәк дәвам итә икән. Сен агыман, сен үзең генә торасыңмы, үзең генә яшисеңме? Юк, мин хәзер әлеге моментта без апалар белән бер йортта торабыз, минем бер туган апам белән. Шәхси йорт, зур бөтен кешегә урын бар. Мин бер бүлмәсен анда снимаю. Булай шәхси фатир да бар, ләкин анда никтер торасым килми үзем генә. Чөнки булай әзер бөтен бөтен дип әйтмешли. Мин өйләнергә дә әзер. Слушай, син йөргән кызым беләдерме әле квартиралар икәнен? Белә. Юк, әлегә дөресен әйткәндә ремонт эшләре бара. Бу фатирда шуңа күрә инде мин аны әкренләп, абый белән теге чит кешегә кушмыйча, үзебез җай килгән саен әкренләп тәмен табып эшлибез. Тигрәк уңган җегет икән бит син. Шуңа күрә чит кешегә эшләтеп, беренчедән бу экономия синең кесәңә, чөнки син башка кеше эшләтмисең. Өченчедән үзең теләгән әйберне эшләп, һәм син әйтә дә аласың әле. Тукта, бу миңа ошамады, яңадан эшләгән дип, мәсәлән дип әйтәм. Нервыңда бозылмыйча кала, чөнки кешене син кеше эшләгәненә сүгергә, нитергә, ачуланчырган бисең. Әмма да син бары тик үзеңә генә ачулы. Шулай. Үзең белән һәр вакытта да килешеп була ди. Нәкъ шулай. Сүтеп яңадан җыеп. Ярар, ашарга кем эшләтә сиңа? Ашарга безнең инде йортта, юк, апа пешерә инде. Безнең кафеда ашап йөрү ул зур гынах булып санала. Ләкин инде син үзең беләсең, без бит эш кешеләре. Кайбер вакытта инде, мәсәлән, төшке ашны инде без һәр вакыт кая да булса барып, эштәге коллегалар белән барып ашыйбыз. Күп кеше сорарга мөмкин, нишләп үзегез белән алып килмисез дип. Ләкин ул бит үзенә күрә бер кызык. Шушы 1 сәгатьлек төшке аш вакытында да каядыр барып, сөйләшеп, эш урыннан теге русча әйтмешли обстановканы алыштырып алсаң, үзенә күрә бер көнгә заряд бирә. Ашылып китә көннәр. Урын алыштырсаң, һава алыштырып кирсәң. Ярар, безнең монда шулай хәзер картина алышынырга тиеш бераз гына. Бу булай карап тора алмыйбыз без моңа. Хәзер әйдә балыгын куябыз. Балыгын, йомырка һәм безгә моны менә бу туховой яисә пар шкафына җибәрергә кирәк булачак. Аннары җибәрер өчен без әле специалистка чакырачакбыз бераз гына сырак. Хәзер әйдә бу эшкә кирәк. Рамил, әйдә. Кирәк, эшләргә кирәк. Рәсемдә хәтерләгән булсаң, анда бит йомырка салганнар, һәм йомырка салыр өчен бу авокадоның төш урыны гына җитми. Шуңа күрә без аны бераз гына алырга да кирәк дип урын ясап куйга аңа. Синең мондай әйберләр ашаган бармы? Идеме? Үзең пешерәсеңме шундый әйберләр? Анда экзотик әйберләр дип әйтгән идебез. Мин традицион ризыклар ашарга ярата. Традицион татар халык ризыклары менә мисәлән, булса салат барсаң да була. Аны миңа калса җитте. Иң тәмлесе инде. Кыйларын матурлап кына җибәрәм. Ашарлыгында калдырын син аны бераз. Ашарга да кирәк бит әле дип. Кирәк булса тагын бер балык пешерәсең. Мен беләм синең чит илгә барганың бар. Диге футбол дибез дә бит син чынлап та Милан мәле? Милан футбол командасының
жанатары Италия. Қазір сен айтқан Италия енді карантинда. Қызғанышқа қарсы. Қызғаныш. Бізден де барып үлгерген шаңғы шуып. Миланда түгел. Семиттегі күн яғында. Біз күн яғында тауына Австрия білән яқын жерінде. Әлі көптен тойына шындай хат келі берішті. Доломиты деп, мен шындай имеш-мемештер ері, біз имеш ашылдық деп, біз ашылмадық. Бірінде слухларға да ашамағыз. Инглиз тілінде шындай хат келіп түсті меға. Сеңа. Электронға қайынды бұл. Әліге ашық түгел, мәне жеденше февральда манда ашылыр. Шул вакытта бәлкім ашылыр, бәлкім мартта булыр дип, біз сізге үстеме хабар берербіз дип. Келе қалсағыз деп енді. Келерге тілегіңіз білдірсеңіз. Нинди алар итағатлы, Hər бір клиент үшін қойырып тұрады. Аның үшін бары тек электронкадан қалдырға керек еді. Мен планнар сенің әйттік аңладың енді қазір. Квартираңның ремонтын бітіреге, үйленерге, бәлкім. Алла берсе, ашық тұрмайсың, ян қызын ашық тұрмай? Йоу, қандай. Қазір бет ашық артыран замана түгіл андай. Деп ойлаймын мен. Білмейм. Әне? Ол да алай деп еткені жоқ. Жоқ. Олым, мен сен ашанам. Ең мұхимы бет өзіңе оңайлы болсын, кіші ашық тұрып қана үйленіп болмай бет. Ярар, бұлда мен де бұқым, мұны ашырға бола ма қазір? Біздің бүгінгі ризық әзір. Ол атала авокадоның ең тәмлі орны. Бұлда мұнда кеттік, ішлеп ашылыбыз, қалғанда ба? Рәсім бойынша мен қатерлейм, рәсім бойынша біз қазір мұнға мотор итіп балықна қоябыз. Қой. Біз міне сүйли тұрабыз, мен перчаткада бері ала. Біз ауыл малайлары. Біраз батырып қоялы сен, мен бары батырып қой. Çünkü yumurtaға орын қалдырға тиіш. Ақса аға енді бірні шәртті болмай, çünkü біздің әлі авокадолар бик кішкене болды. Әлі йумырқа бик зор болды кебек. Әресімде қорағанда ол үшінапта зор авокадо кебек түйіла бит. Мен не ішіндегі шетеліне сұраған, çünkü мен анда барсаң шындай жерлерде туристлар инларгіл экзотик ризықлар ашап қарайлар. Мен Италияға барғаш, біз ингренше деген яшаған етігі нәрсәрі ол. Диңгіз балықлары, ризықлары шындай недер. Лобстер түгіл енді, әміне шындай бірлер. Исімдерін қаттырля бітірмейм қазір. Мен бик қызық. Диңгіз ризықлары білән паста ашады менде. Ол Италиядегі шықшы шундық келе бетінде көз алдына паста һәм пицца. Ең бірінші болып шуны, һәм ең қызығы тағы нәрсе, халал ризыққан ашағаш, біз іздерге тұтындық халал кафелар Италия бойлап. Һәм шундай қызық таптық. Миланның өзәгінде өк түріклердің бик зор шундай халал ресторанын тауып алдық. Ресторанның исемі кебаптар енді бірәр. Жоқ, бұл шын ресторан еді. Һәм біз шунда ауыз етіп, алар белән танышып, шулай итеп бердік. Ну да қазір көп екен анда диберләр. Көп қазір анда мусульманнар да көп. Так, эш битте кебек. Беренче этабы тәмам. Без менә хәзер йомырка сытырлыкны әйтеп әзерләдек. Мин рәсмен тәкъдим итәм. Йомырканы сытканда, аның агын әзрәк кенә айырып калырга. Аның шүткенә ничек эшлибез? Тагын савыт кирәкме сиңа? Тагын бер савыт кирәк булыр. Сиңа савыт так, туктале. Анда да безнең савытлар бар. Ярамый монда савыт. Кичкенә генә. Кайнар. Кайнар. Çünkü монда рәсем бит нәбат техника. Ябыла. Киттек. Нәрсәдән? Рамил әйдә берсен эшләп карыйк. Күп сүз. Юк сүз. Юк сүз. Біразын ғана мұнда ағыз. Мен өзім үйімді ішләгенім yok бой берді. Ағазын Так, болды болай. Әлі мұнсы да көп болды көп. Көбірек кетті бұның ағайды. Оппа. Міне? Сен шек ойлайсың, бәлкім біз мұның ағын бүтіндей алып ташларбыз да сарыларыңа салып барырбыз. Әйдә шулай итәбез. Шулай итеп эшлик. Менә достар, алабыз аның өчен без күк мара табасын. Тізіп барабыз, тізіп барабыз, анасын духовкаға заташақбыз. Бізге білесің әлі мұнда тізіп барыр үшін. Укропның мына бұл жерін берсең, есі мен сабағын білем. Әйдәлі. Мен білесің мен тәқдим етем. Міне бұларын тізіп шыққаннан соң айме. Міне шушы ағын алып, өмірқаның. Міне бұл қырайлардың салып шығырға. Күшкеш ағарсын үшін, матыр болсын үшін. Әйдә, өмірқаны сен мұнда алайса сұт, мұнда сұт. Әбіз сарысыңа тартып аларбыз аның, еме? Yok, hemen sat şunda. Ay sen de bula.
Evet. Мен мында тізе барам, әкіріңет. Мен теге кулинар шоулар қарарға яратам, башқа телеканалдардан да шоңа күрә. Анда Бұлай да мақтық кебегінде бұл. анда да теге йомырканы агыннан айырга өйрәткәч, шул истә калган кебек. Biraz ғана пішірандайын, чөнки біз бұл ішіне бірінші тапқыр ішеміз достар. Маңар ішлеп қараған жоқ. Әгәр дә тәҗрибә булса, бәлки Хәдисме тапшыру башында эшләгән булыр. Тапшыру башында әйткән идең, бик җиңел ризыкка ашаган бу дип әйме, ләкин Аха, менә күрәсезме әле сарысы да сарысы да әзрәк кенә китеп маташа. Яра берсенеке бар бит инде. Аха. Сарысы китте. Яра. Ярайды. Сурәт өчен, фото сурәт өчен, җиңәр өчен, мен дә белмим, катнашыр өчен бер-ике сәйбәт булса да, безгә инде булды дигән сүз агы белән. Аха, куй агы белән. Булды. Әйдә булай эшлибез. Безгә хәзер туда салып куйып та монда. Безгә бу тапшыруда берсәрәгә бу авокадларны пешереп чыгарыр өчен Сүз уңайына әйтәм, монысын ташлый күрмәгез. Монысын без ваклап тавыкларга ашатабыз дип әйтерләр иделек авылда. Син авкатик киткәнәргә. Бармы? Мин моны пакетка тутырып авкатик китерәм. Менә шундый бер килеп чыкты. Хәзер Рамил безгә моны затыра кирәк духовкага, ләкин аны эшләр өчен безгә Мили компаниясының белгечен чакыра кирәк, Евгения исемле. Евгения, мы вас ждем. Достар, тәмле крашыбыз дәвам итә. Бездә кунакта Рамил Шарафиев һәм инде Рамил, знакомься, Евгения. Очень приятно, Рамиль. Высококлассный специалист по технике Мили. Он сейчас сама все расскажет про семейные традиции, про историю 120 лет. Да? Более чем 120 Более чем 120 лет, да. Итак, Булат знает уже практически столько же, Всё. сколько я. Мы возьмем его на полставки к нам. да. Про Мили Можем начать с знать 0,25. легко, потому что компания Мили, наверное, единственная в мире, которая имеет такую историю, что управляют компанией две семьи на протяжении всех этих 120 лет. И все производство находится, разработка вся в Германии. То есть они не где-то производят, шильдик свой клеят, а делают сами, контролируют сами, разрабатывают сами. Так же, как и вы. Вот Такую мы красоту сегодня, сотворили. да, мы сражаемся против шеф-повара компании Мили. Да. Да, Шеф-повар компании вашу- Мили об этом не знает. не знает пока. Но я думаю, что с духовкой Мили вы вполне можете соревноваться с любым шеф-поваром, Так. потому что вот сейчас вы приготовили запеченный авокадо. Вы когда-нибудь его готовили? Мы еще Нет. не приготовили, мы еще как бы, готовы Готовы. приготовить, готовы Да. приготовить. Для этого нам нужно будет духовка, нужна будет. И в духовке Мили, посмотрите, какой объем, и внутренняя камера покрыта очень гладкой эмалью запатентованной, благодаря которой вам любые загрязнения потом будет легко очищать. Я предлагаю отправить наш прекрасный, уже красивый авокадо в духовку. Мы тоже предлагаем, нам уже самим интересно, что получится. Отправляем. А мы не посолили, а надо было солить? Да. Как вы Если- думаете? Если вы совсем за ПП, то тогда не надо. Но поперчить, я Чуть-чуть думаю, надо. не Не, давайте поперчим и посолим немножко, конечно, да, можно, конечно, да. конечно, давайте. Посолим, наверное. Соль. Красиво даже, смотрите, какая красота. Держите. Надо посолить, посолим. Мили, оторвала, бізге чекесек ярый. Очень удобно, когда сковороду можно использовать и на плите, и в духовке. Да. Щедро, прям щедро, с душою. Рамиль, Марата отправляем. посолить. Так. Бисмилlah. Давайте. И сколько минут у нас? Где-то 15, да? Да, 10-15 минут. Среди автоматических программ, которые здесь есть, у нас нет блюда запеченной авокадо, но есть индивидуальные программы, раздел персональные программы, куда после того, как вы приготовите сейчас, вот мы сейчас выставляем режим конвекция плюс, температуру ставим 215 градусов, Ярый. и время приготовления, которое мы тоже удобно выставляем, потому что панелем Touch легко листать, мы привыкли к смартфонам, и, соответственно, мы можем легко пролистать и выбрать время приготовления 15 минут. Все, прошло время нагрев, запускается сразу. Когда закончится процесс приготовления, духовка предложит сохранить этот рецепт. И вы можете назвать его запеченный авокадо, и в последующем вам уже не нужно будет вспоминать, на какой температуре вы готовили, какое время. Вы просто заходите в меню персональные программы и выбираете заданное вами блюдо. И так вы же можете сделать их в пароварке. Кстати, я вижу, у вас остался белок. Да. И на вопрос, что же с ним делать, я предлагаю сделать с ним белковый омлет. Курочка и болгарский перец отправляем сюда. Так. Белок.
Солим. Обязательно. Ну и какой же омлет без молока? Булат, будьте добры, достаньте молоко из холодильника. Молоко керек, да? Да, Так, вот это? да. Süt ne bu? Süt ekan. Ауыз. Так, давайте я вам дам вилочку, чтобы все Я размешали. буду очень рада. Давайте. Размешивать по-татарски будет булгатырга. Булатырга. Булат, ну можете Булатырга, булатырга, да. Ну, можете так запомнить. Булатырга. А можно булат булгатырга? А, Пускай булат перемешает. булгатырга. Все понятно. Все, мы перемешиваем. И прям в этой же тарелочке. Серьезно? чашечки А, в отправляем пароварку? в Да, да. пароварку. Ага. Закрываем, выбираем режим 100 градусов. И... Время приготовления 10 минут. 10 минут, наверное, да, Да. омлет. Через 10 минут пароварка приоткроется, и мы можем вкушать омлет. То есть нам не нужно следить, она сама приоткроется, сама все Кими, приготовит. Мы не испачкали лишнюю посуду, не выбросили белок, а сохранили все витамины. И вот это отношение в каждом приборе Миле, и я рада, что наша компания может пригласить наших будущих клиентов и показать каждый из этих приборов в работе. Да. Мы приглашаем всех зрителей передачи «Тамле Кереш» к нам в салоны на Назарбаева 16, на Чистопольскую 26 и в Набережных Челнах на проспекте Мира 8А Медгородок. Совершая покупки, произносите кодовое слово «Тамле Кереш» и вам вручается подарок. Молоко. Так что до встречи в наших студиях, а вам заранее приятного аппетита. Спасибо. И удачи в соревнованиях с шеф-поварами. С техникой Да-да-да. Мили это возможно любому. Мы думаем, сегодня победим. Вернее, он победит. Да. Я как рефери-судья вынесу потом свой вкусный приговор. Спасибо, Евгения. Спасибо вам. Ждем ковчега на дегустации. С удовольствием. Да? Да, Все, с вами спасибо. прощаемся. На сегодня Рамиль. А біз сенен күшәбіз рубрикаға. Айда. Рамиль, сенің үшін рубрика. Рубриканың исеме «Күләгә белән көрәш». Тәмле көрәштә. кино бар Бар иде. Боксер тоже. Мен сиңа хәзер татар эстрадасында булган кайбер җырчыларның, артистларның, бәлкем башка һөнәр ияләренең, ләкин шоу-бизнеска инде катнашып булган кешеләрнең күләгәләрен күрсәтәм. Син миңа инде аларның кем икәнен әйтеп бирергә тиеш булачаксың. Киттегә дип иң беренчесе Элвин Грей. әлбәттә Элвин Грей һәм бу дөрес җавап. Хәтта киемнәрне әйтә аласың менә бу нидән. Чөнки бетергә була бу киемне. Гусарский юк, менә бу берләр элементлары. Офицерский. Бу теге ничәнчедер гасырдагы Россия империясының иң бай катламы киемнәре. Бу эшләпәсеннән үк күрдек тора бу Мөнир Рахмаев. О Асаф Галиевның яшь ягы түгелме? Юк. Дөрес, Мөнир Рахмаев. Тәнсезлешләр үк икенче. Алдагысы Ленин. Бу Терес юл белән барасыз иптәшләр. менә моны әйтә алмыйм. Беләсезме юлын, таныдыгызмы? Белмисезме юлын? Алайса күрсәтимме юлын? Шәше буенча бу безнең коллегабыз Илнар Галиев кадашып китәме? Ләкин ул түгел бугай бу. Юк. Юк, бу Әнвәр Нургалиев бәлки. Олырак аннан. Шулай мени. Казанда яши. Әнвәр Нургалиевтан да олырак җырчы кем булырга мөмкин безнең. Ират кеше бит инде. Ират кеше сүздә юк. Салават Фатхетдинов. Молодец, әлбәттә. Мин сиңа хәтта фотосында күрсәтәм. Бу аның так татар җырында чыгыш ясаган фотосурәте. Киттек алга таба. Монсын инде әлбәттә таныячаксың син. Бу Винарис Ильягет. Аның фотосы бөтен җирдә дә фигуралы бугай. Так, Монсын танырсың микән? Гөлназ Сәфәровамы? Нәрсәдән чыгып әйттең син аны? Чөнки аның кулында планшет бар, һәм инде Гөлназ бит инде алып баручы. Шуңа кулында планшет булгач. Логика көчле синдә. Логика көчле бу. Бу фотографиясы хан заманындагы фотографиясы аны. Белмим инде бу фотографияга бер 5 ел гына ким дигәндә бардыр. Так. Аллаһы сиңа шулай авыр булмаячак, бу парны син белергә тиеш. Салават Фатхетдинов түгел, Салават Минханов һәм Гүзәлем. Бу парда түгел бу. Парочка. Шулай алар. Бер-берсенә бик матур сүзләр генә әйтәләр, язалар, җырлыйлар, аларның җырлары да шундый бик баллы, бик татлы мәхәббәтнең мотор ягына күрсәтеп тора торган. Так, моны аягыннан таный аласың инде, аякларыннан. Алмаз Гыйлметдиновмы бу? Мен әйтәсе идем, җырчы түгел бу дип.
Алмаз Әлмәддинов. Неге аякларынан білмеймін. Сен Неше қоясың? битінен таныдым. Битіне? Учындай. Теге тамағы тұқ үс бітін иратны тасвирлей тұрған. Там бір фотография. Осы мен битінімін. Чөнки бұл фотография менің... Точно аяғынан. Йо, бұл менің фотография әлі де ВКонтакте шілтерінде аватар көлішінде тұра, һәм әлі фотографияға 5 жыл болады, білесің ме? 5 жыл ілікке салған фотография. Алыштырға ойламайсың? Йоқ, алыштырға ойламайым. Шоңа ол менің нешіктір қалды. Мана шөндерек фотоға түшмәді екен алайса. Түшті, нешеттір ирінен менен де алыштыра. Менің ВКонтактеда... Зағатыңда башқа. Башқа. ВКонтактеда, Инстаграмда да менің әлі қойшанғы әйбір тұра. Аватаркы бар. Еш шақны қалдырдым менен де. SMM шықлар етелер. Бүтін жерде де бірік түрлі фотолар қатыш. Яғни WhatsApp-ыңда, Instagram-ыңда, әммені шыл сенкен ВКонтактеда Іштен икісі дұрыс. бір түрлі фото боларға тиіш дилеріңді. Яңартып тұрға керек дилеріңді қар уақыт. Ярағансың, сен өзің де бік яқшы білесіңдір. Инстаграмны бік еш қолданасың, шылай бет. Яратасың Инстаграмны. Әлбәтте, ол бетіне қазір біздің тұрмышта ішке де бик зор тәсир әсер тұрған. Әлбәтте, башқа соцшілтерлерде TikTok қазір бик зор өсіш алып кетті мені бигрәк бұл пандемия уақытында. Мен TikTok'ны әлі шағыштырмаша бір 2-3 ай елік кіре үйрене башладым. Әлігі алай мақтан алмайым, ләкин менің бір видео тегі атты. Ол 100 мыңнан артық қарау жейді. Шын. Қалғанлары алай аталмай әлі. Туп білен мәлі әйді? Йо, туп білен түгір. Туп білен 200 кішіден де артық қарамады. Мен аңладым демек. Сен керек андар топқа керлі керешін? Анда башқа сыймаслық недейдір контент деп айтылар бетінде. Яңа контент ойлап шығара керек. Яңа контент ойлап шығара керек. Недейді болса юморны дұрыс етіп көрсетілдері керек. Сен сезесің ме біздің бүтін нәрсе келе башлады? Біздің бүтін нәрсе тауыштана башлады. Біздің достар білесіңіз келсе. Ого, болған бет бұл. Бұл біздің болған. Исілері. Қайнар. Дәресінде қарағанда да моторрақ болған тұғын. Қайнар емі, тұта көрме. Достар қарағыз әлі недей бір. Міне мұса сұтылған ансын қарап. Әйде біздің бұл әші біз қазір. Бізі біз мі? Ейсе башта біз ана бір тәлінке көшіреміз әйе. Сіз көрдіңіз мекен достар жоқ мекен? Қалып көрсетеміз сізге неше келіп шыққанын. Менің ойлағымша шәп болды бұғай. Әйде қарайға шағыштырып қызық үшін. Фотоға қарағанда бұл моторлықта келіп сенікі. Мақтимәл өзімнікіне көрі. Әлбәт, қарайынды. Укроптана жетмей. Менің қаршыма мұны қамманы қойсалар, мен мұны ашайын бетінде. Мұсы шынге көпіріп тұрай ма? Бик мотор тұрабыз. Мұсы біраз ғана тегі пашот стилінде біраз ғана бар. Қазір біз маңа дегустация сүйшақпыз, башта тәлінкәлгі алып қоябыз. Достар, біздің авокадо пішіп шықты. Запеченный авокадо тауық көкейі білән деп атала. Балық білән? Балық білән әлі балық, денгіз балығы һәм ауыл тауығы көкейі. Емірқасы деп сөйлеші? Емірқасы тауық көкейі деген. Қайдыр көкей, қайдыр емірқа дейді, мұнда қата жоқ. Мұнда қазір, қарады, мен қарадым бейте тұшқы епәті бойынша бишли. Тәмі бойынша қашық білән ал, чөнки авокадоны сен электр алмай шақсың. Ол сенің зұрақ қошаларға ма екен? Жеріне тұрмаудан көбік бұлашақ. Так. Ошонсы бик тур келешек. Мен ойлаған емін ғылмен бәйттір шот. Шалтайдырға бит тұшы бар авокадоның. Балығы. Нешылай кіріп алып қарады сені башта. Ашыды балық білән. Көкей, емірқасы. Нектір бұлат алып мен ақап тұрысымын білән ол балық білән. Зұты башасына базар бетінде. Сен шуны айт, бұл ашарлық ма? Бұл дұрысырағы мұндан соң рецептлар китабына yazып қойырлық ма мұны? Мұны алтын фондқа кіртірлік. Бұлатның силемінден көрініп тұра, тапшылыны біз түгілесек те болады. Бұсар, шо ұрында дәмлі кірашқайында тоқтап қойыр бағы жейді. Мен тоқтап болмай бейді. Сен қазылықтан да оз етейін дейді? Міне, шымды идея келді қазылықтында. Рамиль алып келген бүгін күштен әш қазылықтыңға да тізіп қойырға, қамбетін коллективінің сыйларға. Жұмшағы ол тішіні бітірмей тұрған. Мақсус сенің үшін жасалған. Меңа нәрсесі ұшай. Майда көпті ғой. Рамиль, рахмет. Болды бұл. Сен маладес. Жаңа әфәрин.
Һәм инде шулай булгач, сиңа безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл заводыннан әлеге Кукмара табасын бүләк итәбез. Ләкин башта мин инде бу таба турында үзем белгән мәгълүматны әйтергә тиеш. Аның линиясы Гранит Ультра. Гранит Ультра аның шул катламы. Менә бу махсус катлам Гранит Ультра табаларының ислеге ризыкны табага ябыштырмый торган уникаль сыйфатларга ия. Таба ислегендә яңа буын минераль кисәкчекләр бу табаны төрле зыян күрдән саклый. Шуңа күрә бу таба белән эш иткәндә сез курыкмыйча теге тимер кашык та кулланырга мөмкин сиңа. Син әниеңә әйтергә мөмкин сиң. Әни! Тимер кашык белән. Мәсәлән, мин пычак белән ярамый иде, аңлашыла. Илтә белән мәсәлән мин тордым, йомырканы кыздырдым һәм тәлинкәгә күчермичә генә шушыннан гына сыпыртып була. Моны әгәр дә инде тәлинкәне пычратасың килмәсә, теге яңа башка. Чөнки син теге бер үзең яшәгәндә шулай бит инде. Бу беләсең чөнки җиңел җуыла. Бик рәхәт. Монда 1-2 май тамызын бу экономия, майга да экономия. Ябышмый менә. Шат, күкәй бетте. Гомумән бик яхшы таба. Менә бу сиңа яме. Сиңа тапшырган мин моны. Һәм менә бу Гранит Ультра табалары башка табаларга караганда да 6 мәртәбә озак карак хезмәт итәләр. Сиңа 6 ел хезмәт итәргә мөмкин. Ләкин аңарчы инде безгә килерсеңдер дип ышанам. Әле ул гына да түгел. Рәхмәт Кукмарага, рәхмәт. Сиңа тагын менә мондый истәлекле бүләкне тапшырам. Бу табаны бер пакетка салып кайтырга кирәк бит инде. Үзләренең фирменный пакетларында анда сиңа дигән бүләкләре дә бар. Әйе. Төрле рецептларны язып алыр өчен дәфтәрләре дә, блокнотлары да, ежедневниклары да, һәм ручкалары да, һәм магнитиклары да. Сиңа истәлекле бүләк. Кукмара заводының мерчы дип әйтәбез. Оригиналь мерчы. Әлбәттә. Рамил, зур рәхмәт килгәнең өчен. Теләкләрең булса синең. Телевизион тамашачыларга да ирештерә алсың, чөнки син минем коллега да бит әле. Әйе. Шулай ук радио тыңлаучыларга да рәхмәт. Күп сөйләп торасым килми инде. Минем һәр вакыт ачышта булыгыз, һәр вакыт издәнүдә булыгыз, һәр вакыт нәрсәдә булса эшләп карарга тырышыгыз. Мәсәлән, мин бүген беренче тапкыр авокадолы шушындый балыклы йомыркалы ризык әзерләп чыктым һәм Булатның әйтүе буенча ул яхшы килеп чыккан. Инде Булатка ышанырга була, чөнки ул ризыклар өлкәсендә нәрсә генә ашап карамаган. Шул гел издәнүдә, гел яңалыкта булыйк, сау-сәламәт булыйк. Тәмле ашыйк, тәмле яшик. Әйе, һәм тәмле көрәшне һәр атна сайын ТМТV телеканалында күзәтеп барыйк. Сау булыгыз, дуслар.